Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue aussi sur Piment TV et bienvenue d'un gros soleil d'un jeudi soir à 5h30, parce que ce soir nou fé la kuizine, é nou fé la kuizine avèk in pèrsone ke zot i koné bien, trè bien mèm d'ayèr, parske in pakèt de moun la apèl amoin, di amoin konmsa ke néna in mésyé ki lé shé nou toultan, é zot i èmré bien ke se mésyé-la i fé in zour la kuizine, parske aparaman se mésyé-la i fé in bonpé zafèr, in. Li i fé tèlman zafèr ke shé moin, kan mon téléfone i sone, inn foi sur 10, mon téléfone i sone pou se mésyé-la. É tout le moun i domann amoin son niméro de téléfone, in. Ébin, se mésyé-la, ni plis ni moin ke mésyé Sangala Difé, pèna dilo pou tinn. Aswar, mi koné pa si li amenn dolo pou tinn dofé, mé an tou ka, néna in shoz lé sir. Aswar, li sa fé kui manzé pou nou, li sa fé in kari poison pou nou, in kari poison rouz, paré-t-il. Li mèm parti rod le poison la, in. Nou sera une dizaine de personnes ce soir avec, bien entendu, François Auré qui viendra en deuxième caméra, comme d'habitude. Julie Apavou qui sera là aussi avec nous ce soir. Et puis après, d'autres personnes. Nou nora mèm in artis ke zot la vi in zour shé nou. É pi li lé gardien du moulin, du chaudron. Bin, li apèl Alvis. Non, li apèl Delvis. Anfin, mi koné pi tro koman li apèl. Sé vré ke solèy-la i tap bien zordi, in. É mésyé Sangala Difé vien arivé la-o. Li atann amoin, mi pèrd pa tro le tan, mi mont tout de suite é apré mi rotrouv azot la-o. La di amoin konmsa, vien konmsa, san rien. Li amenn tout li, in, li prépar tout. Li la mèm parti fé lé kours se matin. Li la kit Saint-André isi, parti fé lé kours Saint-Paul se matin pour l'émission de cuisine de ce soir, in. Donk, nou nora in pakèt zistoir zordi. Néna in pé pétèt lé vré, néna in pé pétèt lé moin vré. Mé ou koné mésyé Sangala Difé, kan li komans rant dan son bann zésplikasion, kan li komans ésplik azot in afèr, ébin, na rienk ali i koné kan li komans é kan li fini, in. É bon, mi lès azot, épi apré moin, mi mont tout de suite é nou rotrouv la-o dirèkteman avèk mésyé Sangala Difé, avèk Valère, avèk pa mal de pèrsone, in. Mé bon, alé, à tout de suite. Mon dalon i lèv le poi, li vien a Sint-Anoir, mé kan li la fine boir, li dériv, li tonm dan le kanal. Vien sort lopital, kamarad, tonm dan le plat, pou sa tifi, avèk in pil plat. Mé li sou antibiotik, mèt pikir, srèn dovan la boutik. É lo rom, ti pran pou in métrès. Arèt amoin, mon kèr, partou dan la détrès. In fanm, mèm si èl la péri, èl va trouv touzour in koin, èl va gingn noy son shagrin. Néna moun, vien o, mésyé Sangala. In om, in 3 euro 0. Kosa ou néna sou tèt la ? In ? Kosa ou néna sou tèt la ? Ah, bin sa, kan mi fé la kuizine, mi mèt in afèr si mon tèt, fo pa ke le shové i tonm dan marmit, kékshoz konmsa. Ah bon alor ? Ouais, sa pa ninport koi, sa, dopi avan, sa. In, bin, ou lé, non, néna bonpé zafèr, kosa ou la amené donk ? Ouais, i paré ke dopi se matin, ou la parti fé lé kours. Non, ma pa parti fé lé kours, moin, yèr soir, la pès, gran matin, parti la pès. In. La trap in gran ké, amoin avèk mon kamarad, mésyé Alexis. Ah, mésyé Alexis Coindin, mon papa. Ouais, ouais, in, out papa. Ou parti la pès avèk li ? Nou dé lé parti la pès, nou la trap in poison gran ké. Ouais, ouais, mi koné. In gran ké. Bin, mé son motèr i marsh bien, son nouvo motèr mi vien ashté pou li la. Ouais. In motèr pirogue. Inpékab, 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 inpékab. Bin, fo dir ke mon papa la touzour été in marin pêcheur, li, in. Ah oui. Bin, la grandi adan nou. Ah, li lé in bon pêcheur, li. In. Ah, li lé in bon pêcheur, li. Ah bon, alor. Ouais. In, bin, zordi, donk, nou fé kui son poison, alor. Bin, kisa la trapé, oubien li ? Non. In. Nou dé lé la donn la min, parske le poison lé kan mèm, sa, in. In kosto ? Ah oui. In, bin, lé bon, alor. Ou gard le poi. In. Ou gard le poi, ou. Mi oi le poi, bin, é la, ou fé la pub pou la Cinor, tout la, alor. I vé dir ke néna moun la Cinor lété la, alor, la. Non, mé sa nou pran, sa nou mèt dedan. Ah. Pou porté lo sashé, fo pa ki sort, parske lo sashé lé kan mèm asé lour. Ah, bin, lé bon, alor. Asé lour. Lé bon, mi sa oir in kou banna, moin. Alé. Moun la arivé laba, la. Bin. Hein ? Kisa sé bann demoun la ? Néna in pé la gitar tout an bandoulièr, la. Bin, Valèr, koman i lé ? Bin, lé la, lé la, bin. Bin. Ah, osi ? Bin, ou port gitar astèr ? Bin. Ah, dakor, alor. Bin, Valèr, mé kèl ki la, sinon, ni oir anou, nou ? Bin oui, de tanzantan, i fo. Ah, dakor, alor. É bin, pou donn dé troi ti rekomandasion. Ah. Parske ni koné pa si la kuizine isi i suiv bien son rol dési bann tri la, tousala. Ah oui, isi, nou fé lo tri dé déshé, nou, bin, an se moman, nou lé antrin bonbard la-dsi. Bin, nou néna in pé moun la, sinon, i vien isi fé la kuizine. Ah, bin, lé bon, lé bon. Donk, i amèn, i fé anou in kour toultan, shak foi i vien. Ah, bin, lé bon, konmsa, nou rès dan lé tan. Lé bon, alor. É kisa bann boug la linèt konmsa la ? Bin, ni oir amoin in kou laba, koté Moulin du Chaudron. Bin, zordi, mi di, bin, mi toultan, mi gard Kanal Austral, Kanal Austral. Hein. Bin, mi di, bin, mi fé in tour, oir koman i lé, ousa i lé, koman i lé, bin la, é la, ou marsh a kou d'gitar an bandoulièr, konmsa. Bin, hein ? Sé in labitid, sa. Sé in labitid, sa. Bon, donk, zordi, ou fé anou in pé gitar osi, la, aswar, alor. Oui, sé in ti morso, sé in ti morso aswar, alor. Ah oui, in ti morso. Ah, bin, lé bon, alor. É mésyé la, kisa i lé sa ? Ah, moin, Tata, Tata. Tata ? Oui. Hein, bon, in zoli moustash. Ah oui, mon moustash, sa fé bien. Pas dan télé. Ah, bon, alor. Ok. Moustash mar dé virin. Hein, Valèr di amoin moustash mar dé virin. Ah bon ? Bin, ah, ou fé in pé la mizik osi, ou ? Non, moin fé pa la mizik, moin, mi gard in ti pé. Hein, o piano, plito. Mi ékout in ti pé. Ah bon, alor. Ouais. Ok, bin, mi lès azot rantré, alor, hein ? Oui, dakor. Lé bon, alor, ok. Bon, ma mèt mon tablié. La, ou gingn tablié Kanal Austral. Ah, la, lé an lanvèr, i fo tourn ali a lanvèr. Ah, la. La, lé bon. Ah. Hein ? La, lé bon, la. Parske sa fé, i oi pa bien, la, la. Ah, i oi pa tro bien, la. Ouais. Hein ? Mé sa, ou mèm la fé sa pou moin, néna kèk zané de sa. Ouais, laba. Ba la fé, ba la porté, mi di konmsa, omoin, kan zot i fé la kuizine, hein, i fé la kuizine, omoin, ou néna kèlkeshoz lé bien, lé bien aranzé. Ah, omoin, lé prop. Ah, dakor. Parske kan i fé la kuizine, fo lé zafèr lé prop. Bien sir, ouais, hein. É ou lé toujour à Maurice ? Ouais, mi mont, mi désann, moin lé SDF. Lé SDF ? SDF. In kou à Maurice, in kou à Réunion. Ouais, mi abit in ti pé La Réunion. Mi abit in pé la, mi sa laba. Ah. Moin, mi la fé in koukou avèk pou mon madam laba. Lé bon, alor. Ouais. Hein, hein. É la, aswar, nou la fé in, ma di aou, hein, nou la fé in kari gran ké. Kari gran ké, kari gran ké. Ouais. Gran ké, sé poison rouz, pou sak demoun i koné pa, hein ? Ouais, bon, sa, amoin, avèk mésyé Alexis. Hein, lé bon. Ouais, nou la parti la pès. Hein ? Bin, la trap in gran ké. Bin, mi di, ma amené pou fé kui. Lé bon, alor. Épi, mi mèt mon basin si mon tèt. Omoin, lé prop, la poin rien pou tonbé. Sa, i fo toujour mèt kèlkeshoz si la tèt kan i fé la kuizine. Lé bon, alor. Bin, ouais. Bin, nou komans in instan. Ouais. Lé bon ? Dakor, dakor. Ok, alor. Dakor. Ouais. Valèr, sa i ariv aou, ou néna in afèr pou dir amoin ? Non, toultan. Mi antann azot, kan zot i fé zot lémision, i koné pa kosa i lé kalou, lot i koné pa kosa i lé pilon. Hein. Mi di, té, kèl ki té rényoné ankor, sa ? Hein. Hein, sa. Sa. Ouais. Sa, sé lo kalou. Ah bon ? Sa, sé lo kalou. Hein. Sé pa lo pilon, sa. Sa, sé lo kalou. Dakor. Kalou bandang. Zamé antandi ? Non. Bin, sé sa lo kalou. Hein. É laba, sa, sé lo pilon. Ah bon ? Pilon. Dakor. Ou zamé antandi bann Morisien i di aou, té pilon ? Hein. Poukoué i di aou sa ? Ah bon ? Bin, gard sa. Sé in pilon. La, sé pa grav, lé dakor avèk li, ah oui, sa va. Alé. Hein ? Ba, mi di, pétèt koméla. Ouais, demoun lé konmsa. É i di sa. Hein. Mé dopi lontan, demoun i di kalou pilon. Kalou pilon ? Kalou pilon. Hein. Hein ? Normalman, sé in mortié. Ah oui, tro an Frans, sé sa, non ? Ah oui. Ouais. Ou la vi bonpé an Frans, ouais. Ouais, laba, banna va dir, oh, demoun i di sa, in mortié. Hein. Ouais. Ouais. Mé kalou. Lé bon, alor. Ouais. Julia, ou kosa ou di, ou ? Ba, moin, mi di sa in kalou, sé in pilon. Kosa sé in kalou, sé in pilon ? Sa sé in kalou é sa sé in pilon. Voilà. Dakor, alor. Out papa lé dakor avèk ou ? Bin, mi koné pa si banna lé dakor, mé moin, ma toujour pil mon afèr. Bin, mi di sa sé lo kalou é lot sé lo pilon. Ah. Voilà. Té, mi konpranra pi rien, moin, dan zafèr la. Jean-Claude. Ah, mi di pa rien, mi ékout, moin. Jean-Claude. Oui. Lontan, kan momon i di aou konmsa, hein, marmay, é ousa la mèr la ? Hein ? Rod in kalou, rod in kalou pou moin, parske kalou isi fini, lé pi bon. Rod in kalou dan bor la mèr laba. Hein, hein. Ba, épi an malbar, hein, kan i di aou poz in kalou. Hein. In kalou, sé in Morestano. Sé koi sa ? Sé in molestanòm, mé sé, kan ou parl sa, sa sé in reprézantasion d'in divinité. Ah bon ? Sa in lingam. Sa in lingam. Sé sa. Ah bon ? Sé koi, mésyé, sé sa ? In lingam. In lingam. In lingam. In lingam. Ben, le lingam, c'est la représentation du sexe de l'homme, ça, non ? Non, de Shiva. Ah, de Shiva. Ouais. Ah, Julie, ou la vi ke mi koné in ti pé zafèr malbar. Bah oui, ou koné in ti pé. In ti pé, pa bonpé, in ti pé solman. Ben, mé mi frékant mésyé Sangara, normal. Bah, voilà. Hein ? Oui, mé ma di in afèr, mé, ouais, ma la aprann bonpé de shoz. É mi koné bonpé la prièr osi. Hein. Kan mèm pa bonpé. Mé ma la pa prèt, ma la pa rien, moin. Mé solman sak mi koné, néna bonpé i koné pa. Hein. Ah, demoun i aprann dé shoz avèk moin. Ah bon ? Moin, mi ésplik demoun konmsa, konmsa, i vé dir tèl shoz, tèl shoz, tèl shoz. Ah, hein. Mé zot mèm, zot i koné pa. Apré, in pé i di amoin konmsa, ah, zamé nou noré di si sété konmsa, hein. Ben oui, parske zot i shoz pa. Ah. Parske tout i ramèn a la mèm shoz. L'être humain, l'homme et la femme, un point, c'est tout. Ah bon ? Ouais. Ah la la. Apré. Eh, mésyé Sangara, alon fé la kuizine, mé la, alé, kosa ou sa fé avèk kout poison la ? La, ben, nou sa fé... Déza, marmit pankor shofé. Oui, hein, sa, nou pran, sa in afèr kui vit fé, ouais, lé vit fé. Mé la, nou fine prépar tout zépis. I arèt pou sa. Zoignon, lay, tomat, sitron, sé pou fé koi, in sos sitron, sa ? Sa, mi sa fé in ti spésialité sos sitron. Hein. Parske, bon, kom i manz poison, ouais, na fé in ti sos piman sitron. Lé bon, alor ? Bah. Ok, alor, hein. Avèk fèy konbava. Avèk fèy konbava. Non, mé moin pa parti rod fèy konbava. Zot va vien voir, ben, moin dan zardin. Pa rod konbava. Mé li di amoin alé dan zardin, dan la nuit la, mé li di pa moin konbava. An plis, fo éklèr aou osi, té. Ah ouais, falé ou vien éklèr amoin. Bah. La pa mèt bèt anwo. Non, la pa mèt bèt anwo. Non, sa va. Donk, mésyé Sangara, la ou sa fé lo bann, revnir lo bann zépis. Ah oui. Non, bah, atann. Hein. Ma di aou koman i fé. Ma ésplik aou égzaktoman, parske pa tout lo moun i fé la kuizine konmsa. Ouais. Moin, la fason mi fé la kuizine la, demoun, la pa tout lo moun i fé. Oui. Moin, kan la mèt marmit o fé, hein, i mèt in pé d'luil, mèt de luil. I mèt lé zoignon ashé dedan, dabor. Apré, i mèt lay, zépis, sa, lay, de sèl ékrazé. Ouais. I mèt dedan. Ouais. I mèt dedan, i tourn ali. Apré, ou va mèt le tin, ou va mèt le safran, ou tourn ali bien, lé zépis bien revenir, ou mèt lé tomat, bien fé revenir, bien la, lé tomat bien kui dedan. Apré, ou va mèt lé morso de poison dedan. Morso de poison. Sa pa bezoin bien fé kui, sa. Pa bezoin fé kui lontan. Non. La, kan ou mèt dedan, ou tourn in pé pou mélanz le morso de poison dan lé zépis la fini préparé, lé dedan la pou kui. Ah, dakor, la. La. Ah, ah. Si lé, non, la, kom la, nou néna in bon ti pé. Ni mèt in pé, ni tir, ni mèt dan in ot. É apré, ni sa mèt lézot dedan pou mélanzé, pou omoin le ji i rant dedan. Lé bon, alor. É apré, nou mèt tout avèk. Lé bon. Sinon, nou oblizé mèt dan dé marmit parske nou néna in bon ti pé. Lé bon, alor, ok. Ouais. Mé lé bon, alor. Dakor. Hein, Julie, alé, an atandan ke mésyé Sangara i prépar tout son afèr, moin, mi sa voir in ti kou Ulysse laba. Alé, va, Ulysse. É li sa shant in morso pou moin parske i paré bientôt la fèt dé mèr. Oui. É li sa shant in morso, la fèt dé mèr. Voilà. Pou son momon. Oui. Mi sa voir ali, alor. Alon voir ali. Alon voir ali, alor. Alé. Lé bon. Mésyé Sangara, mi la sa voir in instan, mi sa voir ali, alor, hein. Alé. Lé bon. Tout lé momon de lil. Pou tout lé momon de lil. mon émé. Momon, di amoin si papa zot la vréman émé, poukoué lé séparé ? Je prie pour que papa revienne vers toi, te serrer dans ses bras et te dire tout bas : Pleure pas, maman, pleure pas, maman, pleure pas, si papa lé pli la. Pleure pas, maman, pleure pas, maman, pleure pas, il te reviendra. Bonne fête, maman, bonne fête, maman, bonne fête à toutes les mamans. Bravo ! Merci. Ah, Ulysse, oui, ou té in pé vantrilok osi, ou non ? Sa i vé dir koi, vantrilok ? Vantrilok, i koz dan lo vant la, koi, parske kan ou sif la, in, i voi pa out boush bat ditou. Ou sif koman ? Sif in ti pé pou moin la. Ou na in trou dan la dan ? Parske na Serge Lacroix ki di ke na in trou dan la dan. Na bonpé d'moun i di amoin konmsa, é koman mi fé pou fé sa, mi koné pa moin mèm. Ou koné pa ou mèm ? Mi pli la lang, mi trous, mi trous. Ou trous la lang ? In. Konmsa, dan... Parske ou fim in ti pé osi tazantan ? Pardon ? Ou fim in ti pé osi ? Oh. Non, parske pou fimé, fo trousé, mé ou trous la lang. Non, mé koman ou fé, koman ou fé ? Mé koman mi fé ? In. Parèy Thierry Robert. Thierry Robert. Au parlementaire. Au parlementaire, sa i vé dir on parle, mais on est menteur. Ah, ou nou lé dan télé la. Koman ou mèt sa ? Non, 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 prépar. In ? I di, ba, non. Apré, si na in sibvansion pou doné, talèr, donn amoin, koman i fé ? Ou va gagné. Parske i di la vérité, la, i di pa rien, i di, la pa di, oh, i di, i fo pa di zot lé, si zot lé laba. Parske zot i di, nous, on parle, mais on est menteur. Donk, li lé o parlemantèr. On est au parlementaire. Ah, dakor. Thierry Robert marsh pa avèk Dobèr dan son pos, mé Didier Robert, di pa ke li lé mantèr. Thierry Robert, li marsh pa avèk Dobèr dan son pos, mé Didier Robert, li di pa ke li lé mantèr. Nassima Dindar, sé in fanm bien sal, sé li pran la kolèr. É atansion son dar. Mésyé Paul Vergès, mésyé Jean-Paul Virahoulé, zot la pa gingn masalé, zot pa gingn masotour. Bon, ma ni rod dé fèy konbava parske i paré ke pou fé la sos sitron, i fo in ti pé konbava. Donk, anvoy amoin rod konbava, parske na rienk dan fénoir, amoin solman i koné pié konbava la ousa i lé. Voilà. Mé bon. Alor, i avans in pé la kuizine, non ? Ah, bin, la bien avansé. Ah. Ou la rat plin d'étap. Ou rat plin, parske néna in étap pou koi, la ? La, zot i kraz koi la, la ? Zinzanm. Zinzanm avèk de sèl, lay. Lay. É lavé poiv. É in ti pé piman dedan. In ti pé piman osi. Voilà. Mésyé Zouga, ou mèt lay, ou mèt poiv osi dedan ? Non, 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 non. Ou mèt pa poiv ? Ah, non, non. Kan ou mèt piman, ou mèt pa poiv ? Non. Mèt in ti grin piman, mèt pa poiv. Mèt pa poiv. Non. Non, lé bon. Ok, alor, in. Lavé poin poiv, Julie, in. Non, poin poiv. É kan i mèt piman, i mèt pa poiv. Bin, la pa bezoin. La pa bezoin. An plis, na zinzanm osi. Mé bon, alor. Donk, mintnan, la ou sa va fé out kari, ou la, mintnan, ou na tout lé zépis, ou la, in ? Ouais, la, ma la fine mèt, ma la fine mèt o fé, in ? Ma la fine mèt. Marmit. In ? Ma la fine mèt luil dan marmit la. Ah, fine mèt luil alor. Ouais. Dakor. Mé la, sé bien shofé. Moin rousi tout lé zoignon ashé. Dakor. Apré avoir lé zoignon ashé, la, on va mèt de lay ékrazé, du sèl é du zinzanm. Dakor. On va mèt dedan, on va tourné. Apré, on va mèt in ti pé safran desi. Ouais. Ouais. Apré, on mètra lé tomat ashé. Ouais. On va tourner, on va laisser cuire les tomates. Après, on va prendre les morceaux de poisson, on va mettre dedans, on va tourner, mettre dedans, tourner, tourner, parce que la quantité, elle rentre pas tout d'un coup. D'accord. On va tirer, on va mettre dans ça. É la, moin la vi ou la mèt in gro marmit su le koté la, donk parske ou va fé alé apré dan le gro marmit pli tar apré. Après, nou va mèt tout la grande marmite. Mé bon, mé mi suiv aou alor. D'accord. Mé bon, par kont, mi sa oir Julie in instan, moin la. Julie, excuse-moi la, mi déranz aou dan out kozman la, hein. Pas du tout. Mé ou koné kan pou manz kari poison, i fo in pé de ri. Oui, fo de ri. É alor, i fo kèlkin i kui de ri, non ? Mi lé la, mi lé la. Ma parti dan le jardin, moin, hein. Alor, mi ésplik aou, dopi le débu, oui, mi té pou parl de sa, é li la propoz ali, dopi le débu, li la di, ali mèt de ri. Parske, voilà, aou mèt de ri o fé, ou ? Li la di, ma prépar le marmit, prépar le ri, ali, li mèt de ri o fé. Ah bon ? Ouais, ouais. Donk, zordi, ou lé in pé astèr kui, ou la ? Ou lé tèlman bien abiyé zordi ke, hein ? Ma fine di aou dipi sa. Ah bon, dipi sa alor ? La di dipi sa. Dipi sa. Non, non, li, non, mé li lé tèlman zanti ke banna la di, li ariv zordi, zot i fé. Moin, ma propozé dopi talèr, la di, zot i fé. Hein. Ébin, moin, mi gard, mi lé la, si la bezoin zépis, mi sa trapé. Ébin, la di, pou le moman, fé pa rien. Fé pa rien. Bon, ou té bien makiyé zordi, ou té bien abiyé zordi. Oui. Lé normal, hein. Ou la shanj soulié, non ? Ah bon, ma shanj de shosir, la. Bin oui, parske isi, na tro pi de soulié a talon, la, té rant dan dan. Voilà, é ma fine di aou trouv in solision pou sa. Ah bon ? Ouais, oté, Valère, la, li vien isi, di amoin konmsa, trouv in solision pou mon planshé an boi. Bin oui, a shak foi, mèt in talon isi, la pri dan son planshé. Mé moin, fo sa, aranz sa. Mé kosa ou vé fé ? Non, konmsa, i fo sa, non, mèt an plansh, hein, pou ke le boi puis dilaté. Dorénavan, kan ou vien, san shosir. San soulié. Mèt talon plat. Non, mé la, néna mintnan talon plat, la. Oui, bin, moin, donn amoin in ti kou d'soulié, soulié la. Lé bien soulié la, mon Dieu. Té, lé gayar, soulié la. Hein ? Bon, mi èm bien out soulié. Mi èm mon soulié. Bin, mi èm bien out soulié. Ah, bin, lé parfé, soulié, mon soulié. Mé bon, alor, hein, Valère, kosa ou la fé la, zoignon vèr la ? La, moin la fé in ti pé zoignon vèr la, parske la, mi asiz in ti pé Sangala difé, parske, bon, koné. É, défi komansé, pa di amoin oui, hein. Ah, alé, alé, mésyé Sangala, ou la pa apèl amoin, non. Ou la mèt zoignon dedan. La, i mèt zoignon, i tourn. Ouais. I lès bien rousi. Lès bien rousi. Ouais, bien rousi. Lé bon, alor. Ok. Julie, fé atansion, néna in bonpé la fimé, la. Ah oui, mé la, sa va. Oui, sa pran dot shové. Bin, mi èm bien lodèr la fimé dan mé shové. Ou èm alor ? Oui, mi èm bien. Ah bon, bin, lodèr la fimé konmsa. Bin, parske sinon, ou pé fé konm mésyé Sangara, mèt in bandana. Non, sa va alé. Ah bon, alor. É, ou oi toultan mésyé Sangara dan télé, la, i rakont zistoir, ou té koné, té gingn fé la kuizine ? Ah, bin, mi té dout amoin in pé ki té gingn fé la kuizine. Sé in ti bonom ki gingn fé tout zafèr, sa. Ah bon, in ti bonom, li na kan mèm plis de 80 an é dé pousièr, hein. Bin, in ti bonom, li débrouy bien, an tou ka. Ah. Oui. Ah bon, alor, son ti madam i doi èt kontan, non ? Ah oui, son ti Morisien i doi èt kontan. Ah bon, alor, ok, alor. Bon, mi sa gard in ti kou kosa li fé ankor, la. Ah, sé koi sa ? Sa, mèt pa tro, mi koné pa si lo safran lé, ouais, mèt, lé kosto. Alé. Alé. Voilà. Zoignon, apré tout, tout mélanz pou la fé avèk piman, lay, zinzanm. Zinzanm. É sé tou, parske fo pa mèt poiv dedan, hein. É mèt pa poiv. La, ou mèt in ti pé safran. É la, ou lès ali bien kui la, alor, hein. La, sa i vien, la. Julie, kan i fé in kari poison konmsa, i pé pa raté la, hein. Ah, i pé pa raté. I pé pa raté, hein. Franchement, i pé pa raté. Ouais, bon la, non ? Ah, mé kan ou gard solman lé bann zépis, koman lé fé, ou di, oh, lé délisié é sa, lé tro bon, koi. Kosa ou mèt la ? In ti pé safran. Eh ben non, le tin, le tin la kour, hein. Ouais. Amoin pa ti rod sa la, hein. Ouais, ouais. Lo tin i rosanm pa gran shoz, parske la, aktièlman, la, nou lé an fin de sézon, hein. Oui, mé lé bon, lé bon, hein. Fo vit in ti pé de tin dedan. Sé pa lé tin banna i vann dan marshé, lé bien, lé zoli, la, hein. Ouais. Lo tin lé in ti pé plis, in ti pé parèy shové kafrine. Ouais, mé lé pa grav, hein. Non, mé sa, sé in... Voilà. Hein ? Sa, sé dan la kour, sa, lé bon, hein ? Ben, voilà. É kan na du bo tan, kan lo tin, machin, lo tin i rosanm lo shové malbarèz. Ouais. Ben, oui, parske la, nou lé an fin de sézon, la, rogard sa. Ben, rogard lo tin, la, koman i lé. Koi ? Eh, mésyé Sangara, i mèt de tomat tout de suit, alor ? La, i mèt tomat. Lé bon. In bon ti pé tomat, la. Hein ? Ah, ben, in bon ti pé poison, hein. Ah, hein. É donk, sa, sé lo sos k'ou fé, hein ? Sa, i prépar sa, apré, i mèt poison. Apré, i mèt poison, hein. É sa, ouais, pou Julie, moin. Julie, normalman, hein ? Oui. É, ah, ou fé sa, non ? Sétadir, ou fabrik sa, épi ou konzèl. Fé in sos de tomat. é konzélé, é dèk ou fé in kari, ou dékonzèl ali, épi ou mèt dan le kari. Donk le soir, kan ou rant konmsa, ou kas la tèt, si ou la fé in ti kari, in ti rougay. Parske sé la mèm sos pou in rougay sosis. Oui, mé moin, pèrsonèlman, mi préfèr fé ali fré. Mi èm pa konzèl in sos tomat. In kari, oui, mi va konzélé, mi va dékonzélé, mé in sos, mi préfèr fé ali fré dirèkteman. Ah bin, imazine in ti sos sardine. Oui. Hein ? Ou mé bin, lé myé kan ou ash ti tomat, ou mèt ti zoignon, mé non, mé si ou na pa tro le tan le soir, koi, ou fabrik sos. I fé vit sa. Ou fabrik in bonpé, ou konzèl par ti sashé. Oui, mé èske le gou sera le mèm apré ? Gérald, kosa ou di la ? Ah, ou donn in konsèy isi, hein ? La di ali osi, li shant. Dernier conseil. Oui, sé papa la di li shant. Ah non, juste accompagnateur, moi. Akonpagn pa, zoué in pé gitar. À la guitare, à la basse, tout. Ah bon ? Ouais. Ben, la proshèn foi, vien zoué in pé shé nou, alor. Ah ben, lé bon. Lé bon ? Bon. Ok, alor. É ou fé la kuizine osi, donk ? Eh non, mi gard konmsa. Ou gard konmsa ? Ouais. Hein ? Eh, mésyé Sangara na la postir, na tout, hein ? In bra dèrièr le do. Lé bon. Bon, Julie, ou koné zordi ma pa manzé. Ah bah, moin osi, mi la pankor manzé. Pankor manzé ? Ah, sa va, non ? Ben voilà. Hein, la fine ariv in ti pé tar, la, dopi talèr, nou koz, nou koz, nou koz, hein. Sirtou aou. Ben, sirtou moin, hein. Ben, la, linstan, mi kroi nou sa manzé, parske sa va vit, sa. Sa va vit, sa. Si néna in moun i trouv mèt de ri o fé. Ah ben. Valèr la di mèt de ri o fé. Mi atann de voir, hein. Lé bon. Mi atann de voir. Atann de voir. Voilà. In ti pé dolo. La, nou mèt, ouais, in ti pé dolo dedan. Sa mèt in ti pé dolo. Kosa la arivé ? Mèt in pé dolo pou li. Mèt pa bonpé, hein. In ti grin. In ti grin. É, ou koné in ti grin dolo ? Mèt avan. Parske dolo la an grin. Dolo la an grin ? Ouais. Ah bon, sa va tir sa ou ? Non, mé mésyé Sangara di mèt in ti grin dolo dedan. Ah ben, sé sa fason de parlé, voyons. Ah bon, dakor. Mésyé Sangara, i mèt in ti grin dolo ? Ouais, se grin, i apèl le, nou, moin, mi apèl le grin, mèt in ti grin, i vé dir, sa vé dir pti. In pti. In pti pé. In pti pé. Oui. Hein, in tou pti. In pti pé dolo. In pti pé dolo. Voilà. Pena dolo pou tann. Voilà. Zordi, néna dolo pou mèt dedan. Ah oui. Hein ? Voilà. É la, ou sa mèt out poin poison dedan. Oui, mintnan, nou mèt ali dedan. É ou noy ali. Li tourn ali. Hein ? Ah ouais. Li tourn ali. Hein ? Tourne, retourne. Ou la mèt de sèl dedan, mésyé Sangara ? Ouais. Ou mèt de sèl la ? Si i mank in ti pé de sèl, na mèt apré. Na mèt apré, hein ? Ouais. É la, ou pran inn par inn konmsa é ou noy ali, hein ? Oui, ou mélanz ali bien, omoin li, omoin le ji, tousa, i rant bien dedan. Bien. In moun va di, koué se kouyon la pou fé ? Ben, shakinn i fé sé zafèr. Ben, moin, ma labitié fé dé sos dopi lontan konmsa. É aprann sa. É voilà. Ben, nou lès aou fini alor, hein ? Alé, alé. Lé bon, hein ? Oui, sa va. Apré, si i rant pa tout dan le marmit, ou fé an dé foi, la, di amoin, hein ? Ouais, ouais, ouais. Lé bon. Nou fé an dé foi. Parske si ou pran sa, mi mèt sa. É mi fé shakinn son tour. Omoin, lé zépis i rant bien dan le poison. Kosa i rès pou fé la ? Rès le grin pou mèt. Le grin ? Fé zoignon, lay osi, la. É ben, té fine ashé, présédaman. Mé la brasé. É se piman la, la fine itilizé, la ? Non, ben oui, la fé son sos piman sitron. Son sos piman sitron. Ah, dakor, alor, ok. Bon, donk i rès le grin épi le ri fine mèt o fé, la ? Oui, le ri la fine mèt o fé. Ah, ben, lé bon, la, sé in bone idé, alor. Ah, ben oui. Ah, omoin, konmsa, nou sa manzé aswar. La, nou sa bien manzé aswar. Lé bon, alor, ok. Voilà. Mésyé Sangara, i avans bien, la, lé bon. Ouais, sa va, sa va. Sa va, la, hein ? Na pa de problèm. Na pa de problèm. Mi oi out marmit i kui, la. La, ou la fine mèt dan le gran marmit. Épi la, ou lès, ou la kouvèr, épi ou lès kui, la, hein ? Julie, mi oi ou néna in torshon, la. Donk, i dékouv in ti pé pou k'ou pui voir, hein ? Oui. Hein ? Ah, ouais, mé ou la razout in ti pé tomat dedan. Oui, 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 ou la mi. É, mé in zoli koulèr, hein ? Oui. La koulèr lé zoli. Hein ? On verra bien le goût. Ouais. Ou koné, si néna asé de sèl, lé bon, li, hein ? Oui, parske vu zépis ou la mèt dedan. Si i mank in ti pé de sèl, on va rajouter. É si o ka na tro, koman ou fé ? É si na tro, i fo prann in sèrvièt, mèt sur la marmit. Ouais. Ouais. Oui. Prann du sèl, mèt sur la sèrvièt. Ouais. É mèt la kouvèrtir. É Sé in éfé shimik ? Fé ke le sèl ki lé sur la sèrvièt va anlèv tout le sèl ki lé dan la marmit, sa va monté, va rès dan la sèrvièt. Ah bon, alor ? É sé la ke sa sera pa salé. Ah bon. Tout sa la, véridik, sa ? Ouais, demoun i koné pa sa, demoun i koné pa sa. Ah. Parske zot i koné pa, kan lé salé, i gingn pa tir de sèl. Ah bon ? Mé moin, mi koné. Mé in pé i di, i fo mèt pomdetèr dedan é tout sa, ah oui, non, pou sa, parske lé salé. Ah. Mé tandi ke moin, sak mi fé, mi koné, ma la li bonpé de shoz dan ma vi. Ouais. Mi koné bonpé de shoz pou pouvoir fèr. Kan lé salé, kosa i fo fèr. Ah bon. Ouais, omoin demoun i aprann. Lé bon, alor. Demoun i aprann. Lé bon. Ah, konm la, kan kékshoz lé dir pou kui, hein, lé dir pou kui, mèm ou mèt dan marmit kokot, li lé dir, konm ou fé kui dé zourit, kékshoz konmsa. Ouais. Ou i pran dé boushon lièz, ou mèt dedan. Boushon lièz, si boutèy de vin ? Oui, si boutèy de vin, oubien si boushon shanpagn, ou mèt boushon shanpagn dedan. Se lièz-la, ou va voir apré, tout la viann oubien le zafèr la, lé bien kui, lé tann. Ah bon ? Ouais. Nou nora pa in ti gou lièz, non ? Non, non, la poin le gou lièz, sa. Ah bon. Kan ou boir le vin, la poin le gou lièz. Ah ben non. Bon, ben, dakor. Hein ? Ou boir shanpagn. Parske si lé bouchoné. Ouais, ouais, si ou boir shanpagn, la poin le gou lièz. Ouais, lé bon. Ouais, ouais, dakor. Lièz. Donk, lé bon, alor. Ben, trè bien, alor. Mèrsi bien, alor, hein, pou le ransègnman, hein. Bon, nou atann in ti pé, alor. Épi apré in instan, pétèt nou va manzé. Mi koné pa ankor koman nou va fé, mé nou va pétèt manzé dan in instan. Banna pou fé koi ? Banna pou fé koi ? Koi ? Banna fé koi ? Le grin. Ah, le grin. Oui. Le grin, alor. Valèr, ou fé koi, le grin ? Bah, le grin. Ou fé koi, koi ? Bah, hein, ou fé bouyi, koi ? Bah oui, la fé bouyi. Hein, é la, ou sa asézone ali ? Bah, la fine asézoné, tout la, lès kui. Ah bon, donk ou pa di amoin rien, alor ? Ben non, ben. Épi, pa li té port la piès, donk. Sé pa moin i port la piès. Non, mé pa le poi osi té port la piès. Ben non, sé le kari poison. Kari poison. Poison, zinzanm, tout sa la, sangala la ranzé. Sé poison zinzanm, sa ? Ben, anfin, zinzanm, ma pa ti rodé dan la kour, la. Ben oui, na, in kari poison. Ouais. Voilà. Mé sa, sé la spésialité sangala difé, sa, hein. Ah, li èm poison. Mé de tout fason, li manz pa la viann. Li manz pa la viann. Tout zafèr, li manz pa. Sa na la plim dési, li manz pa. Ah bon ? Ben, na rod sa dan la mèr pou li. Lé bon, alor. Ben. Poison na pa la plim. Ben voilà, na zékay. Ben, poison a plim i égzis pa. I égzis pa. Hein, si nou té an Amérik santral, laba, nou noré pansé o sèrpan a plim. Ben, i pouré trouv in sèrpan a plim, voilà. Lé Inkas ou lé Aztèk plito, hein, té vénèr le sèrpan a plim. Ah ouais, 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 sété in dié, sa. Zamé in sèrpan avèk dé plim, ou ? Ah, zamé, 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 zamé. Sé égzaktoman konm si nou voyé in poison avèk dé plim. Ah ouais, ah ouais. Mé se sangala difé, i manz pa sa, li. Non, li manz pa. Tout zafèr dan la plim dési, li manz pa. Li manz pa. Ben, ah ouais, bon. Mi èspèr se soir, li va manz son kari poison. Eh ben oui, oui, é nou va aprésié son kari poison. Ben, lé bon, alor. Parske son kari poison, li lé inik, li. Hein. La fason li la fé, li lé inik. Lé inik ? Ouais, inik. Ah. Pèrsone la zamé fé in kari poison konmsa isi. Ah bon ? Lé inik. An plis ke sa, son tèt lé amaré. Ah, ah. Li lé parèy dan Tamil Nadu laba. É ben, talèr nou va dir la vérité. Lé bon, alor. Nou va dir, hein, talèr nou va dir son vérité an fas. Lé bon. Èske lé bon, èske lé pa bon ? Ouais, mé avan, fo lèv gran matin parske li na du répondan, li, hein. Oté, boug-la danzéré, sa. Danzéré. Moin, non, li ador le diab. Ah ouais. Ben ouais. Sa, t'as réussi à entendre. Li ador le diab, li. Ah ouais, ou kroi ? Ben, li ador le diab, li. Koman ou koné sa ? Ben, mi koné. Koman ou koné sa ? Mi koné ali, mi koné dopi dé zané, moin. Ah bon ? Ben. É ou lé sir sa ? Kosa ? Hein. Ah, li ador le diab, sa. Ah bon. Ben. Fo pa dir sa. Mé solman, li fé pa le mal, hein. Li fé pa le mal. Non, li fé pa le mal, li. Donk sé in bon diab, alor ? Li fé ke le bien. Donk sé in bon diab ki ador. Ben voilà, li ador in bon diab. Ah. Plito, ali, li ador le bon zafèr, li. Ah. É amoin, mi ador bann mazi noir. Ah ouais. Ben, mazi noir. La di, parl pa de mazi noir. Ben, non, parske apré, demoun nora pèr. Ah, ouais, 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 ouais. Apré, demoun nora pèr. Nora pèr. Ouais, ouais, nora pèr, hein. Bèl é bon. Di ou, mazi maron. S'abstenir, alor. Hein ? La di, di pa mazi noir, di mazi maron. Ah ouais, in vré malbarèz konm ou, di mazi maron. É ke bon osi de sé soir. Bon, nou atann kui alor, hein ? Atann kui. Lé bon. Avèk la vann mèm lontan té fé ? Dangol. Koman ou apèl sa ? Lé té pran ou dangol osi. Ou dangol ? Ou dangol. Ou dangol, sé sa, la, sé le kalimé la, la, la. Ouais, pou alimanté. Hein. Sa, sé le van ki tinn le fé é le van ki alimant le fé. Sangara du van. Pou alim du fé. Ah. Ah, il est cuit, là. Ah, ou shant, ou shant, ouais. Moin, shantèr de ri, na 40 an, na 40 an, mi shant dan le shemin konmsa. Na landroi, mi kashèt amoin ankor, parske konm mi di aou, ah, mi fé pi la mizik, ma la bien retrouv amoin la maladi. Bin, moin la maladi pou sa, parske moin té pou zoué gitar dan shomin. É Luce, ou boi in ti kou tazantan, ou ? Oh, sa i ariv amoin, mé atansion, mi kondui pa. Ou kondui pa ? Ah, non. Eh, mon kamarad, li boi in ti kou, li boi lo rom. Si, mi lèv lo poi osi, moin. Ouais, lèv lo poi osi. Ah, ouais, ouais, sa. Fé anou in ti kou se morso la. Mé sa, ah, bin, bon. Alé, bon, hein ? Lo ti kamarad la. Mi èm bien ti kamarad la, moin. Hein ? Bin, eh, néna in kaméraman la osi, li èm bien lo kamarad la. Ou èm bien se kamarad la ? Sé ki son kamarad ? Li lèv lo poi. Kisa i lèv lo poi ? Atann la, ékout sa, ékout sa, ékout sa. Vien sort lopital, kamarad. Ton pié dan plat. Kosa ti fé avèk in pil plat ? Té sou antibiotik, mèt pou gèr, in tou kon la mizik. É lo rom, ti pran pou in métrès. Arèt noy doktèr, partou dan la détrès. É lo rom, ti pran pou in métrès. Arèt noy doktèr, partou dan la détrès. Dalon i lèv lo poi, mé li na sintir noir. Mé kan li la fine boir, li dériv, tonm dan kanal. Dalon i lèv lo poi, mé li na sintir noir. Mé kan li la fine boir, li dériv, li tonm dan kanal. Vien sort lopital, kamarad. Ton pié dan plat, kosa ti fé avèk in pil plat ? Mé li sou antibiotik, mèt piké an, srèn dovan la boutik. É lo rom, ti pran pou in métrès. Arèt noy doktèr, partou dan la détrès. Inform, mèm si èl la pi rien, èl va trouv touzour in koin, èl va gingn noy son shagrin. In om èk 3 éro 0, li gingn in sigarèt, é in rom sharèt. Ah, Ulysse, Ulysse, 3 éro 0 ? Non, 3 éro, non, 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 3 éro, parske in pil té 2 éro 50 é in sigarèt 50 santim. Donk i fé 3 éro. Oui, i fé 3 éro, donk té pa 3 éro, donn amoin in pil, in sigarèt. Ah bon, dakor, alor, OK. Eh, Ulysse, si na bezoin aou la, domoun i koné sa, fo oir aou, non ? Ouais, bin, i tap Moulin du Chaudron, épi dan mon niméro. Ouais, é sé in bèl vizit, sa, le Moulin du Chaudron, la. Oui. Sé mèm, a la limit, in domèn, non ? Oui, sé, bon, anfin, sété in Domaine du Chaudron ? Domaine du Chaudron, propriétaire du Chaudron, sé toushé du Carrefour. Ouais. É cimetière de Sainte-Clotilde. Ouais. É Battant des Lames au sommet des montagnes, cascade Chaudron. Ah bon, dakor. Sété le domèn dopi an 1919 dan le domèn, dan la fami Moreau, Charles Moreau. Dakor. É ou lé laba, ou akèy dé jan laba ? Si, moin lé laba, moin lé... Ou rakont in ti pé zistoir, ou rakont zot zistoir du Chaudron. Oui. Hein, ou rakont zot zistoir le moulin. Oui. Hein, le moulin à canne, le moulin à canne à sucre, premier moulin à La Réunion. La première usine dans l'île. Première usine. Bin, moin lé né isi, té marsh o van. Oui. Hein ? La été refait, restauré dernièrement. Lé vizitab. Eh oui. É i pèy ? Mé oui, sé 5 éro par vizit. Apré, sa dépan lé zanfan de lékol, de 2 éro, 1 éro, et cetera, et cetera. Apré, ah, dakor. Néna sit internet, tout sa ? Oui, i tap Moulin du Chaudron, é na tout dési. Alé, bon, Moulin du Chaudron, apré, na tout, hein ? Voilà, Moulin du Chaudron. Bon, épi kan i vien laba, i pé trouv aou shant in ti morso, ah, si, si, mé de tout fason, tout lé vizit gidé ke mi fé, mi shant touzour in ti Thierry Robert, in ti tout, koi. Ou shant Thierry Robert osi, bann la ? Kanal Moreau. Kanal Moreau. Anfin, Kanal Moreau, sé mon zanfan. Moin lété marmay, moin té vakabon. Moin lété in pé konm tout zanfan. Moin lété marmay, moin té vakabon. Moin lété in pé konm tout zanfan. Lontan, la vi pas tan, é sa ros janblon, sa va béni basan. Lontan, la vi pas tan, é sa ros janblon, kan ti ariv ti gingn kozman. Lontan, moin lété marmay, moin té vagabon. Moin lété in pé konm tout zanfan. Tan moin lété marmay, moin té vagabon. Moin lété in pé konm tout zanfan. Lontan, lavé pastan, é sa rod janblon, sa va béni basan. Mé la, i kas loto, i vol moto, i vol vidéo. Kan moin lété marmay, moin té sa béni Kanal Nor. Té gingn pa nazé, moin té mont touzour si lo do. Kan moin lété marmay, moin té sa béni Kanal Nor. Lavé gramoun Antoine avèk son fizi si son do. Nouvèl zénérasion, té lontan nou lété kouyon. Nou lété pa intélijan, nou lavé rèspé pou lé jan. Nouvèl zénérasion, té lontan nou lété kouyon. Nou lété pa intélijan, mé nou la pa fé plèr nout momon. Lontan, moin lété marmay, moin té vagabon. Moin lété in pé konm tout zanfan. Lontan, moin lété marmay, moin té vagabon. Moin lété in pé konm tout zanfan. Lontan, lavé pastan, é sa rod janblon, sa va béni basan. Mé la, i kas loto, i vol moto, i vol vidéo. I vol moto, i vol vidéo. I vol moto, i vol vidéo. Ah, Ulysse, merci bien, merci, merci. Ah, mais c'est moi qui te remercie de ton accueil. Oui, bon, Ulysse, merci. La prochaine fois, oui, prèt amoin in ti kou de Fender, s'il te plaît. Ma gingn zoué in pé ansanm parske néna in bon son, le Fender, hein. Merci, le Fender appartient à Kélian. Fender, té Kélian, sa, Kélian Fender. Coindin. La prèt ali ? Oui, oui. Ah, dakor, prochaine fois, prèt amoin in ti kou osi, hein. Ah, ouais, bon. Mé bon, Ulysse, koman i fé pou i vien vizit le moulin du Chaudron laba, la ? Néna in niméro téléfone ? Oui, 06 92 63 93 87. Li ékri desou. Donk, tout demoun la vizit le moulin du Chaudron, i vien, i apèl se niméro la. Voilà. Mésyé Sangala Difé, sa shant in maloya. Maloya. Akonpagn. Bon, on vous laisse, hein, on mange. Allez. Allez. On commence. Vous avez faim, ou, hein ? Alors, venez voir un petit peu comment l'assiette est composée, c'est quand même agréable, hein, il y a de tout. Alors, on vous a pas laissé, vous venez manger, vous venez pas. Dakor, nou, nou ariv. Alor, nou ékout in ti kou mésyé Sangala. Sé in zakour. Ouais. In ti maloya ? Ma shant in ti morso maloya, koman lété an Frans, kan té sa shanté laba. Dakor. Mé la sal la méri 14e, laba, pré d'Enfer Rochereau. Ah bon ? Mé an Frans, sa ? An Frans. Moin lavé in gran kamarad, li té, li port son roulèr si son tèt. Ouais. É moin té port lo kayanm, nou pran lo métro, nou sava laba shanté. É se kamarad-la, la, sa sé in boug, in gran kamarad amoin, li lavé sa, lavé mi la Daser. Hein ? Té apèl la Daser. Ah. Tout le monde, la Daser. Ah. É koman li fé lo morso ? Alor, li té apèl Bla Benoît. Li abit laba, Tampon laba. Oui. Trois-Mâts. Lé bon. Mé la, nou té sa shanté la. Hein. Kan li laba, lo soir la, lavé bal la. Nou sa shanté, mi sa shanté avèk li, nou sava. La, li shant. O mi sa Sin-Pièr, koté la mal arivé. Mi poz mon tramay pou souk la rèn kabaré. O mi sa Sin-Pièr, koté la mal arivé. Mi poz mon tramay pou souk la rèn kabaré. O Dédé, oulé Dédé Lanso, fé mazine amoin dan mon 20 an. Dédé, oulé Dédé Lanso, fé mazine amoin dan 20 an. Dédé, oulé Dédé Lanso, fé mazine amoin dan mon 20 an. Mi debout si lo bout lasté, mi signal bato zanglé. Kapitèn la répondi, la pa moyin, la mèr lé mové. Osi mi mor ma vol volé, osi mi mor ma ni bébèt, osi mi mor ma vol volé, osi mi mor ma ni papan, osi mi mor ma vol volé, osi mi mor ma ni bébèt. Sa ti banbou la, Bondié, sa ti banbou la, sa ti banbou la, fé sort amoin la rivièr di Mar. Sa ti banbou la, Bondié, sa ti banbou la, sa ti banbou la, fé sort amoin la rivièr di Mar. Ouais. Mèrsi, hein. Ah ouais, sa va la, sa va la, du vé. Bon, on va manger maintenant alors, hein. Ouais, ouais. Ulysse, tu vas manger ? Sa manzé, hein ? Dèk moin la antann di, lo sanman roulé dan mon péi. Fini la di, maloya sa i mor pi. Dèk moin la antann di, lo sanman roulé dan mon péi. Fini la di, maloya sa i mor pi. Ali néna gingn féblès, kali gingn puisans, son koson. Èl i viv dan LTS, laba i fo la konzolasion. Kontantman dan lo kèr va fé grandi mon zanfan. Zanfan va grandi, va shant maloya pou son péi. Bon appétit ! Eh, Jean-Claude, mèrsi. Hein ? Mèrsi pou koi ? Eh, ben, hein ? Ben, mèrsi pou sak ou... Pou koi ? Bann zartis, sa. Sak ou fé pou bann zartis, konm i di la. Ah bon ? Kan mi antann di konmsa, mi fé in gro big up, mi di, sé koi ? Amoin, mi té kroi ke i di la, kan ou rant, fé atansion, in gro nigèp. Ah bon ? Dan Kanal Austral, sa pik aou. Sé aou, donk. Eh ben, mi di sa. Mi di, atansion, in gro nigèp. Épi pou moin, sé in gro nigèp. In nigèp. Èl la mèm. Lé pa la sézon, la. Julie, lé pa sézon nigèp, la, non ? Non, lé pa la sézon, la. Lé bon, alor. La sézon nigèp. Lé bon, alor. Non, pa bokou, hein. In ti pé. Pa bokou. In ti pé. Ou sé mésyé Sangara ? Isi, mésyé Sangara. Lé bon. Hein, frap in kou son kari. Hein ? Frap in kou son kari. Sa frap son kari, la. Kari Sangara, fé kui. Ah. Gouté. Julie. Oui. Mé promié foi nou vien atèr la, ben, té kontan, ou té la. Moin osi, mi lé bien kontan, tout lé la. Ah. Eh, Mimi. Mimi, pran lé zasièt, vien, vien. Koman sa, o trou ? O trou, i vé dir, lo shien, par moin, i vé dir, ouh, i vé dir, o trou, i vé dir, ouh. É sa rod tang la ? Eh, sa va la, sa mor. Ah, sa mor, dakor. Ouais, sa mor, sa mor. Eh, la, néna lo ral isi la, shien la. Atann, non. Kan ma mor, zot va rogrété. Mé moin lé pa pou rotourné. Moin la sé èk zot la salité. I donn pa moin manzé, sa moin dan la salté. Kan ma mor, zot va rogrété. Mé moin lé pa pou rotourné. Moin la sé èk zot la salité. I donn pa moin manzé, sa moin dan la salté. Larzan, kapital désé, sa i gingn pa bonpé. Krédi loto, pou avoir koman va fé pou péyé. De tout fason, mon kont va fèrmé. Plis ke sa, moin lé an soin paliatif. Èk mon dèrnié soufrans, moin mi oi zot la pou kont mon larzan. Plis ke sa, moin lé an soin paliatif. Èk mon dèrnié soufrans, moin mi oi zot la pou kont mon larzan. Kan ma mor, zot va rogrété. Mé moin lé pa pou rotourné. Moin la sé èk zot la salité. I donn pa moin manzé, sa moin dan la salté. Larzan, kapital désé, sa i gingn pa bonpé. Krédi loto, pou avoir koman va fé pou péyé. De tout fason, mon kont va fèrmé. Plis ke sa, moin lé an soin paliatif. Èk mon dèrnié soufrans, moin mi oi zot la pou kont mon larzan. Bravo ! Ouais ! Bravo ! Bravo ! Mèrsi a vous. sa. Sa, promié pa. Sa, kouzin, sa va la difé. Ah, li lavé pri le poison gran ké. Ma pankor gouté. Alor, mintnan, toi, ti doi rogardé pou gouté, pou dir si lé bon. Très bon. Bon, fo donn in not, hein. Koman sa, ti voi, sangara la difé ? Serge, alors, bah, écoutez, puisqu'il faut donner une note dans toutes les émissions gastronomiques maintenant. Ah ben, on va pas faire comme les autres. Si, on donnera 21 sur 20. 21 sur 20, alors. C'est bon ? D'accord, alors. François, combien ? Il mérite, il mérite. Il mérite ? Ah, il mérite. Ah oui, pourquoi, il mérite aussi ? Il mérite. Il mérite, hein ? Ah, très bon. Ok, alors, Ulysse, merci bien d'avoir chanté un petit peu pour nous aujourd'hui. Ben, c'est moi qui te remercie de ton accueil. Ah. Jamais j'ai eu un accueil comme ça chez toi. Ah, mais... Ah, Ulysse, s'il vous plaît, sans honte. Ah non. Ah ouais. La plaisanterie vient de là. Toultan li vni, mé li lavé pèr. Ah. Les disques sont avant tout. Je parle de toi. D'accord, alors. Je te remercie beaucoup de ton accueil. Ok. Merci bien. Mais c'est moi. Tata. Oui. Lé bon ? Ben, ou koné, moin la, mon kouzin Sangara Difé la fé kui le poison gran ké. Hein. La di, sé out papa la parti pès sa. Ouais. Zot dé. La, zot dé la parti trap sa, ben, mi oi, lé trè bon. Lé trè bon. Trè bon, trè bien. D'accord, alors. Avèk le ti sos pou sitron, Valère la fé. Ouais. Ben, Valère la ranz sa bien ankor, li. Hein. Ben, voilà. Ok, alors, ben, merci bien. Ben. En tout cas, é néna marmay la, la tèk dan son pla la. Ah, oui. Hein ? En tout cas, merci bien. Ou la fé in ti pé la kuizine zordi, ou la prépar in pé zépis. Ah ouais. Bon, la proshèn foi, vien zoué in kou d'gitar shé nou. Ouais, lé bon. Lé bon alor, ok. Valère, na pa in film, hein, kan ou la shant tout morso an tamoul la, hein ? Oui. Hein ? É la pa in prièr bénédisité an tamoul, normalman ? Ben, ouais, bann prièr midi la. Hein. Mé sa mèm lé bénéfik pou tout le moun. Ah bon ? Parske ouais, sa bann prièr konmsa la. Sa sé bann prièr pou bann démon, bann goulou. Mé sé sa i aport aou la prospérité. Parske Bondié mèm la, ou la pa vi ali, ou. Out Bondié, sé papa out momon. Out vré Bondié, sé papa out momon, out désandans, out bann zansèt. Mé sé sa out vré Bondié. Mé an réalité, lézot nou di, bon, nou ador konmsa. Mé an réalité, le vré Bondié, sé papa out momon. Ah, dakor, alor. Ba. Lé bon, alor. Mé mi di ke Sangara Difé, promié foi nou la gout son manzé. Mé mi té marsh èk li in pé partou, mé mi té koné pa li lavé in gou d'sèl konmsa, hein. Ah bon ? Té. Lé bon, hein. Ah, ben, li lé bon pou in restoran. Sangara, ou lavé in gou d'sèl, alor. Hein ? Demoun té koné pa si mi koné fé ki manzé. Ah. Mé dopi lontan, ma aprann sa, momon la mont amoin, mon papa la mont amoin. Ah bon, alor. Ouais. Ah, ben, lé bon. An tou ka, mèrsi bien, hein. Julie, oui, oui, mèrsi bien. Nou di banna mèrsi bien. Ah ben, mèrsi. Hein, nou té dan lémision Plaisir Créole. Mèrsi, mèrsi, mèrsi. Hein, nou té dan lémision kuizine sur Kanal Austral é sur Piment TV. Nou lavé l'honneur aujourd'hui d'avoir monsieur Serge Lacour avec nous, fondateur historique de Kanal Austral. Historique, absolument. Oui, Kanal historique, Kanal historique. Kanal historique. Ben, nou retrouv la proshèn foi. Allez. Allez, à bientôt. À bientôt. Mèrsi, mésyé Jean-Claude Coindin. Mé bon, mèrsi osi, Ulysse. Eh, Ulysse, ou la kou linèt noir. Oh ! À minuit, 1 heure du matin, la, ou lé avèk kou linèt noir. Ah, ben, à minuit du matin, tu sais ce que je vais dire ? À la plus belle femme du monde, que je t'aime toujours et j'aimerai toute ma vie. Ah ouais. Elle s'appelle Edwige. Ah. Di ankor Edwige, la. Edwige, je t'aime, chérie. Voilà. Merci. Ah, super. Allez, bonne chance, bonne soirée, bonne chance, bonne santé. Allez, Julie, au revoir, bonne soirée. Allez, donc, allez, au revoir. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.